Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 544 amene popo ndekuti apita Mutharika apeza 6522 yomwe ndi 48.2% ya mavoti amene wawa kusogozedwa ndi Dr. Chakwera amene apezako 4531 yomwe ndi 33.591 ndilowe kuma pungu kapena mwina kungopitiriza amene tizipanga muna just top 4 right kuti tipitirize ndi adaliso singano kabambe president UTM amene ali ndi 9.4% ya mavoti 13,544 imene ili 1,276. Kenaka pa nambala 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda 3.0 amene ali mavoti 412. Chitipa East Mene ndi Chitipa East. Yes. Now, what is interesting now is kuti sopano mwina titakulowa sono ku chigawo cha ma MPs. Komweko ku Chitipa East. Ndoti tikatobwanya apa ndikuti kutitengera kuma MP kwathu kuthamangisa kutonesa mwaona mavoti aja. Mavoti aja ndi omwewa. 18,653 komano this time around kuli Akenson Malanga. Yes. Amene ndi oima paokha amene apeza 7,331 votes imene ndi 53.7% ya mavoti amene aponyedwa awa kusogozedwa ndi Akenzi Msukwa amene ndiye sadali phungu waku dera limene lili amene wanda chipani cha Malawi Congress apeza 5,205 imene ili 38.1% kusiyana ndi Amalanga ndi 2,126. Now, wonder something interesting to think about. Yes. Tisunge nambala hii. Yes. Mavoti Akezi Msukwa Malawi Congress Party. By the way, Akezi Msukwa ndi member very senior member wa Malawi Congress. Anali chairman wa convention ya MCP konkuno ku BICC. Yes. Now, apeza mavoti 5,205. Then mafuna tibwerere ku presidential tikaone kuti kuda Chakwera. Yes. Has he gained or lost or kapena ndi MP amene apeza lesser votes than the president? So tikapita ku presidential you see ndekuti a president apeza lesser votes. So alipana amene avotera Akezi Msukwa koma president asankha kuvotera mwina Mutharika kapena munthu wina. Yes. I thought that was interesting. It's very interesting. Yes. Because kungocheka mavoti amene wapeza president mu constituency muja kufanizira ni mavoti amene apeza MP mu constituency muja ndi nkhani. Yes. Zikupasani chituso kodi anthu amavotera MP kapena anthu amavotera kwambiri president anadana ndi MP ngati anavotera MP kudana ndi president panavota ndi pati. So I think ma talking points ena akhoza kumakhala ngati amene yes wayana ndinaona ngati kuti chimene chonchofunika kuti kuchiyang'anira china chimene ndimaona ngati is also of interest ku Chitipaku maka Chitipa East nkonena kuti kwa ma MP kuje Pompa? Yeah, or even that before we go my MP kuja. Kodi ndiangati amene anakafika ku Chitipa during the campaign pakati pa ma president follower. Yes. I know Chakwera Mutharika anakafika ngati. I don't know. I think anakafika osati Mutharika sana fike. Then you had Akabambe. Yes. Anakafika it? Yes. I think so. Yes. I doubt if Joyce Banda anakafika. But all I'm saying is anthu kumene koko they are voting, or rather they voted for Mutharika. I mean, did not even go there physically. Yes. Yeah. Yes. Koma mwina anthu anangoona kuti ingakhale sinaone physically akubwera kuno ife tanena kuti mwina atavotera. You remember before the elections panali nkhani yaikulu yomanena kuti kuti mwina sangathe kuyenda koma izizi mafigures ngatawa akutiuza ma stories ngata amene kuti nthawi zina anthu akankonda they don't have to physically go there. Anthu amapezeka so mwina kuti akutha kuavotera. Maybe you can go back to parliamentary check. Yes. Unless you have something else to say. No, tikungoakumbusa Malawi kuti tikumanena apa kuti unverified is the same way as the unofficial results. So izizi ndi zimene ifeyo tikulowesa mmene mumu unofficial
results. Ndikuona kuti manumbers aja kukwera patafikano pa 513,698 kutanthauza kuti Nyamata adakalowesa data ndoti imene kutenemu ndekuti ma percentages iso kuja kutani akusisa tikapanga pamene papa ndekuti refresh itiwonesa kuti kodi akugawana bwanji pamene papa and uyu amene akusogolayi ndekuti nthawi zosazikhala pamene pakusogola patakhala kuti pakusintha automatically imene ikuyambirira kwamakhala kuti amene ndamene akusogola. In this case ndekuti ndi Peter Mutharika with 65.6% of the vote. Mati ndibwerereso kwa aphungu aja mamsanga. Yes, muna kungubwerera kwa msanga kuti mwina tingochita so go through all the candidates. Chabwino. So tinakuuzani za Kenson Malanga komanso Akezi Msukwa pa number 3 pakubwera Frankson Kalinga UTM amene wawa ndi 548 votes. Now you can see the difference here. Kuchoka pa 7,000 tikubwera pa 5,000 kenaka 500. You know, kutanthauza kuti uku kusogoloku kuku ndikumene mwina kunali chibi kwambiri. Komabe apa zikuonesa kuti UTM, by the way, UTM ukamaona man official results kuoneka kuti iya indithu yapanga gain a lot of mileage. So now on top of that, what is also interesting, wanda ndionena kuti kuchitipaku tinaona ma presidential amasogola ndi Mutharika pa number 1 mukapita kuma MP candidate wachipani chawo ali pa number 4 only with 519 votes. Meaning mene koko anthu akutipa president tufuna dadi kuma MP situfuna wachipani cha DPP. Would rather go to an independent person. In fact, would rather go number 2 to Akezi Msukwa olokapena wa UTM Akalinga. So all these are interesting patterns. Onena kuti anthu andale ofune kuti azikhala pansi ndikuganizira kuti what can we learn from things like that. I think it's probably one more candidate. Maybe this anapite kwa one more candidate. I just also wanted to put weight on this. Nthawi zina mbuyo mwanthu amakhulupirira kuti anthu akamukonda even mtsogoleri wa dziko automatically amene akuyima naye amati amwana wanu amene mukuyima naye kunoko ndi wakuti muyende naye komano zikuoneka kuti I think ma patterns amene tikuwaona padakali panopa zikukhala ngati kuti anthu akusintha. People are choosing malingana mwina ndi zimene akuganiza at that particular time. That's why you would see kuti msanga tikabwera apa tikubwereranso kwa ma president aja Mutharika 6,522 votes. 48.2%. Tikabwera MP wao 519 imene ndi 3.8% ya mavoti am constituency imeneyi. And tikumaliza ndi Mai Irene Chizumira amene ndi a People's Party amene apeza mavoti 50 imene ndi 0.4% ya ku Chitipa East. Ndeti nene kuti ukukunde kuti padakali panopa zili chonchi sikuti pakhalaso kusintha kwina kulikonse. Mwina after that taupita sopano ku Karonga Songwe presidential tingoti tipita kaye ku Karonga. So Karonga district kwanu kumeneko kumanzo simna votera kumeneko so tipite ku Karonga Songwe Karonga Songwe presidential manambala akulowa ndithu. Kumeneko tatifotokozerani poti kufupi kumeneko kuti manambala kuoneka bwanji kumeneko. So Kalonga Central and verified results akuonesa kuti out of 12,426 mavoti amene aponyedwa kumeneko Mutharika apeza 8,479 imene ndi 68.2% ya mavoti amu Karonga Songwe. Amene popo akusogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera with 2,592 votes imene ndi 20.9%. The difference between the two Mutharika and Chakwera is 5,887 votes. Pa number 3 pali Daliso Singano Kabambe UTM with 633 5.1%. Kenaka pa number 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda amene wandi achipani cha People's Party amene apeza 173 votes with 1.4%. Ndeti kumangooneka kale follower tikapitiriza kuseriku alipo nditu onse amene apeza kumenekoko. Now
I'll put you on the spot. Koma kukhala munthu wochokera kukalonga. I don't know, first of all, I should not assume. Have you been to this area? Yes. Kalonga Songwe. Yes, kumene konde kuchimaki kwa business. Nimafuna ndinene kuti what do you think are some of the factors angathe kupanga affect how people determine their presidential choice? Yeah? Maka kutengera dera limene akukhala ngati ukuku. Is it because anthu awa amapanga international business and mwina nkhani za forex zimawakhuza kapena nkhani mwina za border trade zimawakhuza? What is it really? What would be the issues? And I know we're being speculative, yes, but we're just thinking. Chifuka manambalawa amayenera kuti azitithandizanso kuganiza ndithu kuti kodi mwina ndichi because numbers tell stories. Wayana purely on speculation. Yes. And ndikubwereza purely on speculation. Yes. Ndikukhulupirabe kuti you can anthu akhala kumakamba za nkhani za economy. Yes. Kodi zikuyenda bwanji ukuku ndikumene mukamayendesa magalimoto athu amene samakhala nyuwani kwenikweniwo. Mami jajanyuwani. Yes, kwenikweni. Mwankula bwanji pamphepo apa. Limakhala kuti alowera kumene kuku so anthu ambiri kumene kuku akhala kumakhala ndi zinthu zina zimene akhala kudandaulapo. So maybe picture imene kutuluka papa ndiyo kuti mwina anthu kumaganiza kuti kapena mwina titayesa kusintha kapena kuti some of my issues amene analipo mwina they can be addressed. Like I said, speculation. Yes. So kusintha kumene kukuoneka pamene papa ndokuti I think ndokuti anthu pena mangofuna kuti mwina bwanji titapanga izi ndizi kuti economic activities mwina they are not as urgent, as good as they would have wanted. Just to remind our viewers, both on television and Facebook, Times 360 Malawi, but also those listening to us on radio, that we are going to be doing dashboard analytics from now going on, and we'll take you through the numbers that are pouring in from our correspondents and reporters across the country, and using basically technology to analyze that data and tell the stories that can help us as Malawi people to be able to tell the story of this year's election. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.